Ой, изӕр хорз. Эфиры программӕ «Комӕй-коммӕ» ӕмӕ комкоммӕ ныхасгӕнгӕ не ргом здахӕм хъӕуты ӕмӕ хъӕуккӕгты цардмӕ. Нӕ республикӕйы рыгондӕр хъӕутӕй иу у Донгӕрон. Абон ыл дзурӕм ацы студийы. Уымӕй уӕлдай ма бӕстон ӕрныхас кӕндзыстӕм нӕ республикӕйы фӕсивӕдон экологон змӕлд кӕй рӕзы ӕмӕ ныфсджын къахдзӕфтӕ кӕй кӕны, ууыл. Уӕвгӕ, канд фӕсивӕды хсӕн нӕ, фӕлӕ ма рӕвдауӕндӕтты чи уыцы сабиты хсӕн дӕр. Куырттаты комы ӕмӕ Дыгуры районы минӕвӕрттӕ уымӕн уыдзысты ӕвдисӕн. 1905 азты Дзӕуджыхъӕуӕн йӕ хурыскӕсӕнырдыгӕй Камбилеевкӕйы дыууӕ фарсыл ӕрцардысты Хуссар Ирыстонӕй ралидзӕг адӕм. Кӕм ӕрбынат кодтой, уый схуыдтой Донгӕрон. Абон дзы цӕры 101 200 адӕймагӕй фылдӕр. Хъӕуыл 72 азы йеддӕмӕ нӕма цӕуы, фӕлӕ дзы ис, цӕуыл ӕрныхас кӕнӕм, уый. Уӕдӕ Донгӕроны хабӕрттыл абон дзурӕм бынӕттон администрацийы сӕргълӕууӕг Булкъаты Эрикимӕ, донгӕройнаг Сацаты Эльбрусимӕ ӕмӕ бынӕттон хъӕбысӕйхӕцджыты спортивон къорды тренер Къӕбысты Аланимӕ. Уый изӕр хорз. Фыццаг хатт нӕм стут донгӕронӕй уазджытӕ, албон ӕгас нӕм цӕут. Эльбрус, мах дӕ зонӕм куыд ахуыргонд афтӕ, раст зӕгъгӕй донгӕроны цӕрӕг дӕ, уый базыдтам мӕнӕ ам, ацы студийы, ӕмӕ нын уый у уӕлдай ӕхсызгондӕр. Ӕмӕ иугӕр историимӕ баст дӕ, уӕд фыццаг фарс дӕумӕ уыдзӕни, хъӕу ӕрыгон у, куыд загътам, афтӕмӕй. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, ды дӕр Эльбрус, стӕй Эрик ды дӕр йӕ фыццаг цӕрджыты йын, ӕвӕццӕгӕн, хъуыды кӕнут, фыццаг дзы чи рцард, уыдоны. Донгӕрон йӕ ног куыст фӕтылдӕй фӕстӕмӕ. Цардысты хъазахъхъӕгтӕ, фӕлӕ уыдон тард ӕрцыдысты. Стӕй даивтой нацитӕ. Стӕй хӕсты фӕстӕ, цӕмӕй дзы зӕххытӕй пайда кӕной, басидтой, ӕрбахуыдтой Хуссар Ирыстонӕй цӕрджытӕ сӕ иу къорд Къахетӕй, стӕй Заманхъулӕй. Стӕй цыдӕр ӕндӕр мыггӕгтӕй дӕр дзы цӕры, фӕлӕ фылдӕр уыдон уыдысты. Ме уым ӕрцардысты, уым тынг дзӕбӕх цардысты, зӕххытӕ куыстой. Ӕмӕ афтӕмӕй размӕ рацыди хъӕу, колхоз дзы уыди уыцы рӕстӕджы, мӕ хъӕздыг хъӕуыл нымад уыди, сӕ зӕххытӕ тынг дзӕбӕх сты. Мӕ афтӕмӕй стынджыри хъӕу дӕр ахӕм хъӕу у. Ерысы цавӕр мыггӕгтӕ цӕры сӕйраджыдӕр? Ӕртӕккӕ дзы куы бакӕсай, уӕд дзы фылдӕр цӕры Засетӕ, Ӕлбортӕ, Эрик, Эрик ӕххуыс ын ӕвӕццӕгӕн. Ӕххуыс мын кӕн. Тедетӕ. Тедетӕ. Къӕбыстӕ. Цӕллагкатӕ, цалдӕр бигъатӕ, езы мах дӕр дзы иу хӕдзар тӕккӕ цӕрынц. Фӕлӕ уыцы мыггӕгтӕ дзы цӕрынц. Фылдӕр дзы ирӕттӕ цӕрынц, мӕхъӕл дӕр дзы цӕры, фӕлӕ бирӕ дзы нӕ цӕры. Хорз, Эрик, зӕгъ ма дӕ хорзӕхӕй, йе афтӕ куы ныхас кӕнӕм, донгӕроны хорз цы и, зӕгъгӕ, ӕппӕты хуыздӕр дзы цы у, уӕд цавӕр дзуапп раттис цымӕ? Иу хатт дӕр ма зӕгъджынӕн донгӕроны хорз ис фыццагдӕриддӕр адӕм, ӕви у хорз? Кӕрӕдзийыл ӕнгом сӕрынц, кӕрӕдзи уарзынц, кӕрӕдзи мбарынц адӕм, ӕви у хорз фыццагдӕриддӕр. Горӕтмӕ ввахс у, ӕнцон у горӕтмӕ дӕр ацӕуын, цыфӕнды хъуыддаджы тыххӕй дӕр 5 минут йеддӕмӕ нӕ хъӕуы. Ӕрцыдтӕ горӕтмӕ, дӕ хъуыддӕгтӕ скодтай ӕмӕ ӕрцыдтӕ. Зӕххытӕ джиз кӕм кусай, архайы хъӕуы мидӕг цы куыстӕ вӕййын байдайы, аудонгӕнӕн ис. Зӕххытӕ дзы мазот кусджытӕ чи дзы кусы, ахӕмтӕ? Ис, хъыгагӕн, бирӕтӕ нал кӕнынц уыцы куыстытӕ дӕр, фӕлӕ ерыны рӕстӕгмӕ гӕсгӕ бирӕтӕ, мӕнӕ кӕстӕр фӕлтӕр чи сты, уыдон дӕр бирӕтӕ раздӕхтысты фосдарыны куыстыты рдӕм. Ома, кӕцӕй горӕтӕй? Нӕхи хъӕуккӕгтӕ. Нӕхи хъӕуккӕгтӕ ӕрыгон лӕппутӕ байдыдтой фос дарын, архайынц ма сӕ бинонты дарын сӕ уымӕй. Уый хорз хабӕртты тыххӕй ӕрныхас кодтай, фӕлӕ афтӕ цыбыр ныхасӕй куы зӕгъӕм, уӕд та ӕппӕты тыхстдӕр хъуыддаг цавӕр у донгӕроны? Се ппӕты фыццагдӕр ахсджиаг фарста у, сывӕллӕтты рӕвдауӕндон нӕм кӕй нӕй ӕви. Бирӕ сывӕллӕттӕ джисмӕ сӕ сывӕллӕттӕ ныййарджытӕ ласынц чи горӕтмӕ, чи Черменмӕ, чи Къамбилеевкӕмӕ. Ӕууӕн тыхсын, уымӕй тыхсӕм. Стӕй дыккаг фарста та доны хӕтӕлтӕ нал бӕззынц. Алы бон дӕр нӕ куыст байдайы махӕн уымӕй. Коммунальный службӕтӕм фӕжурӕм алы бон дӕр, уым стыдта дон, уым стыдта дон, уымӕй тынг тыхсӕм. Донӕн йӕ ад хорз у, фӕлӕ хъыгагӕн доны хӕтӕлтӕ нал бӕззынц мӕ ӕу фарста низ лыггӕнинаг фарста. Мӕнӕн районы администрацийы ныфс бавӕрдтой, фидӕн азмӕ сӕ кӕй баивдзысты ӕви. Хӕтӕлтӕ? О. Иугӕр сдзырдта ӕмӕ ӕхсызгон уын у, фӕсивӕд дӕр уӕм кӕй ис, уый се ргом куыстмӕ раздӕхтой, уӕд Алан дӕу афӕрсон. Зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, цӕмӕй мӕнӕ ды дӕхӕдӕг дӕр де мгӕрттӕ, цӕмӕй донгӕроны цӕратмӕ уӕ ӕндӕр ранмӕ ацӕуын ма бафӕнда, уый тыххӕй дзы цы и баивинаг абон хъӕуы мидӕг? Рӕвдауӕндон фехъуыстам доны хӕтӕлтӕ, стӕй ма дӕхимӕ гӕсгӕ. Ну, куыд молодежы рдыгӕй ӕз ӕнхъӕлын сывӕллӕттӕн игровой площадкӕтӕ цӕмӕй уа, цӕмӕй бинонтӕ искуыдӕм рацӕуой, спортивный площадкӕтӕ, уый код по спорту дӕн мӕ спорты рдыгӕй. Мӕ уже дӕр особо спортзалмӕ иу гыццыл афтӕ ӕркӕсын. Йеддӕмӕ ну, сынӕм уыдонӕй архайӕм. Хъаст нӕ кӕнӕм, фӕлӕ ма можно иу гыццыл хуыздӕр условитӕ дӕр скӕнын. Ермон нӕ уый цымыдисаг фӕкӕсы. Эльбрус, дӕу афӕрсинаг дӕн. Хъӕуы цӕрӕг цыма быхсондӕр вӕййы цавӕрдӕр хабӕрттӕн горӕтаг адӕмимӕ абаргӕйӕ. Ер нӕ уый разы сты зӕхх, рӕсугъд ӕрдз уыдӕттӕй, фӕлӕ цавӕрдӕр бӕлвырд лӕггӕдтӕ райсын нӕ вӕййы хъӕуккӕгтӕн сӕ бон. Дӕумӕ гӕсгӕ та ӕппӕты ахсджиагдӕр цы у абон хъӕуккаг адӕймагӕн? Цы нӕ дзы и, уыцы лӕггӕдтӕ цы сты? Мӕ куыд загътой, мӕнӕ дзы гъер цот дын куы ӕмӕ дын йед куы нӕ уа, цӕмӕй сӕ садиктеттӕ, уӕд сын зын уыдзӕни, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ууыл ахъуыды кӕнын хъӕуы. Цыдӕртӕ дзы, цыдӕр зынтӕ дзы, цыдӕр зындзинӕдтӕ ййафынц, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, адӕм. Фӕлӕ афтӕ куы зӕгъӕм, уый мӕнӕ хъӕуы хицауадимӕ баныхас кӕнын, сӕ ахсджиагдӕр дзы цы дзы кӕнын хъӕуы, куыд саразын хъӕуы. Фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ гъер кысма уӕддӕр гъер мах нӕ арӕнмӕ хӕстӕг цӕрӕм. Мӕнӕ зонут ӕй, нӕ мӕ дзы хъуамӕ нымӕц фылдӕр уа, фылдӕр дзы куыд цӕра ирӕттӕ. Мӕ-иу гӕнӕн куы уӕд-иу хицауад дӕр лӕмбынӕгдӕр уырдӕм фӕкӕсӕд, мӕ-иу гӕнӕн куы уӕд-иу бюджетӕй уырдӕм ӕвӕрӕнт, цӕмӕй дзы сӕ зӕрдӕ райа, мосы хъӕутӕ фидардӕр куыд кӕной, мӕ цӕмӕй зындзинӕдтӕ ма ӕййафой. Мӕ уӕд мӕнӕ бафӕрсут, ер нӕ хъӕуыхицауад, хицау нӕхи лӕппу у. Мӕ бацӕуӕм мӕ йемӕ аныхас кӕнӕм, мӕ нын хуыл куы хуыл дӕр фӕкӕнӕм. Мӕ йын фӕзӕгъӕм, мӕнӕ ой раст кӕныс, уый та раст нӕ кӕныс, зӕгъгӕ, мӕнӕ бамбары. Фӕлӕ уымӕн дӕр гӕнӕнтӕ фылдӕр хъуамӕ уа. Гӕнӕн куы адих фылдӕр уырдӕм адих кӕнӕнт. Ер мӕнӕ иннӕ хъӕутӕм уый уӕддӕр астӕу вӕййынц уыцы хъӕутӕ. Ам та хъуамӕ, ӕвӕццӕгӕн, тынгдӕр кӕсын хъӕуы уыцы хъуыддӕгтӕм ӕмӕ дзы Ер-иу куы бафӕрса, мӕнӕ мын тынгдӕр ӕххуыс кӕнут, мӕ раздӕр-иу уырдӕм баппарӕнт, зӕгъгӕ, мӕ сын ӕххуыс уӕд фидардӕр уыдзӕни хъӕу дӕр. Мӕ дзы цӕрджытӕ фылдӕр уыдзӕни, мӕ цин кӕндзысты, райдзысты, сӕ зӕрдӕ райдзӕни, цӕмӕй уым нӕуи дзӕбӕх бынат у. Горӕтмӕ тынг хӕстӕг. Ер, зӕгъӕм, ахӕм ӕддӕ ис бинонтӕ мӕ сын горӕты сӕ бон балхӕнын нӕу, зӕгъӕм, хӕдзар кӕнӕ квартирӕ. Мӕ донгӕрон ӕрцӕрӕн и мӕ дзы горӕтмӕ нцон у мӕ дӕ цот уым цӕрдзӕни мӕ университетты искуы ахуыр дӕр кӕндзысты, фӕлӕ сын уӕддӕр гӕнӕнтӕ саразын хъӕуы, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Мӕ уӕд фидардӕр хъӕу уыдзӕни. Хорз уыдзӕни, хорз уаид. Ома, ер сымах фӕндид, цӕмӕй ма уӕм ноджыдӕр ӕндӕр рӕттӕй цӕрынмӕ ӕрбацӕуой адӕм, уый? Бӕргӕ куыннӕ фӕнды нӕ. Тӕккӕ уӕд фӕстӕдӕр видеоӕрмӕгмӕ куы бакӕсӕм, уӕд аныхас кӕндзыстӕм. Эльбрус афтӕ зӕгъыс, бюджетӕй нӕм куы рбахауид цавӕрдӕр ӕхца, уӕд хорз уаид. Цӕуыл сӕ схардз кӕнӕн уаид, уый ныртӕккӕ базондзыстӕм ӕмӕ бамбардзыстӕм. Ӕнӕ видеоӕрмӕгмӕ куы бакӕсӕм, уый гӕнӕн ис, ӕмӕ уӕхимӕ цавӕрдӕр хъуыдытӕ фӕзына. Табуафси кӕсӕм уал. Чысыл хъӕуӕн йӕ лыггӕнинаг фарстатӕ стыр хъӕуы фарстатӕй къаддӕр нӕ вӕййынц. Донгӕроны цӕры 1000 адӕймагӕй фылдӕр. Ӕмӕ йӕ цӕрджыты тыхсын кӕнынц алыхуызон хъуыддӕгтӕ. Хъӕуы амбулатори кӕд фарон арӕзт ӕрцыди, уӕддӕр ныридӕгӕн йӕ къултӕ кӕлын райдыдтой. Скъола кӕм нӕй, уым, зӕгъынц, хъӕу дӕр нӕй. Ӕркӕсӕм ма уӕдӕ бынӕттон ахуыргӕнӕндонмӕ. Ӕдзӕллаг йеддӕг бакаст. Нӕй дзы хъазӕн фӕз. Доны хӕтӕлтӕ куы иу ран стонынц, куы иннӕ ран. Ацы скъола арӕзт ӕрцыд 1967 азы. Уӕдӕй ӕрмӕ дзы нырма капиталон ремонт нӕма уыд. Фӕсуроктӕ скъоладзаутӕ сӕхи фӕирхӕфсынц скъолайы спортивон залы. Кусы дзы спортивон къорд грекъаг-римаг хъӕбысхӕстӕй. Забыли, как это делается? Амин, не спи, мощней! Уӕдӕ доны уавӕрӕй дӕр тынг тыхсынц. Хӕтӕлтӕ сты зӕронд, атонынц ӕмӕ сӕ ногӕй бампъузынц. Ӕмӕ афтӕ ӕнӕхъӕн афӕдзы дӕргъы. Дон дӕр нӕ фӕфаг кӕнын байдайы сӕрдыгон, кӕм трубат кӕнын байдайы, кӕм цымы. Цы хабӕрттӕ дзы ис ӕндӕр, вроде садикмӕ доны хабӕрттӕ фӕцымы ном. Фӕлӕ хъӕуккӕгты стырдӕр хъынцын у, рӕвдауӕндон дзы кӕй нӕй, уый. Уавӕр къуылымпы кӕны бирӕ ныййарджыты. Ну, алы хъӕуы дӕр, по-моему, свои недостатки, фӕлӕ махмӕ дӕр, конечно, нӕм нӕй. Садик нӕм нӕй. Садик нӕм нӕй, нӕ сывӕллӕтты Октябрьскимӕ каеттӕм ласӕм, уӕлӕ Чермендӕм еттӕм. Рӕвдауӕндонӕн сбӕлвырд кодтой бынат дӕр. Ныр цӕрджытӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсынц, аразджытӕ йын бындур кӕй ӕрӕвӕрдзысты, уымӕ. Иннӕ риссаг фарс баст у хъазӕн фӕзимӕ. Чи дзы ис, уый бынтон ӕдзӕллаг уавӕрмӕ ӕрцыд. Хъеллаугӕнӕнтӕ асастысты, ӕрбадынӕн та дзы бынат ӕппындӕр нӕй. Хъӕуыхицауы ныхӕстӕм гӕсгӕ тагъд рӕстӕджы ацы фӕз расхъыдыг кӕндзысты. Йӕ бынаты та фӕзындзӕн ног ирхӕфсӕн бынат ӕмӕ дӕтдзӕн дзуапп ӕппӕт ӕдасдзинады домӕнтӕн. Уӕвгӕ донгӕроны раппӕлинаг хъуыддӕгтӕ дӕр ис. Зӕгъӕм, ӕрӕджы дзы фӕзынд ног рухсдӕттӕн системӕ ӕмӕ ӕрлӕууӕн бынӕттӕ. Цалцӕггонд ӕрцыдысты фӕндӕгтӕ. Уый та дзурӕг у ууыл, ӕмӕ адӕмы ныфс ис, згӕ кӕуыл ныффидар, уыцы хъуыддӕгтӕ дӕр сӕ бынатӕй ӕнкъуысын кӕй райдайдзысты, уымӕй. Ӕлборты Алисӕ, Къомайты Сослан, Гаглойты Артур, сӕрмагондӕй комӕй-коммӕйӕн. Ирӕй федтам, асфальт дӕр уал уын сӕвӕрдтой, ӕвӕццӕгӕн, ӕппӕт уынгты нӕ ахӕм хорздзинад кӕм вӕййы хъӕуы, фӕлӕ уӕддӕр уал кӕй райдыдтой, уый дӕр хорз, уӕртӕ йын йӕ хорз хабӕрттӕ фехъуыстам. Рӕвдауӕндоны хъуыддаг, Эрик, уый уын у ӕппӕты ахсджиагдӕр. Цавӕр хатдзӕгмӕ ӕрцыдыстут, гӕнӕн ис ӕмӕ рӕвдауӕндон уын кӕд сараздзысты йӕ цавӕр ныфс ӕвӕрынц? Нӕ районы сӕргълӕууӕг нын куыд ныфс бавӕрдта, афтӕ фидӕнмӕ байдайдзысты рӕвдауӕндон аразын. Фидӕнмӕ уый куыд уыдзӕн цымӕ? 2002 ӕртыккӕгӕм азы. Стыр ныфс нын бавӕрдтой ӕмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм уыцы хорздзинадмӕ. Зӕххы бынат снывыл кодтам. Бынат ис, кӕмӕй саразой, хӕуис. Ӕрмӕстдӕр ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм, ӕхцайы фӕрӕзтӕ кӕд радтой, мӕ Хъӕусы фадӕттӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм. Ирон хъӕуы 80 сывӕллонӕй фылдӕр и, куыд ын загътай, афтӕмӕй. Нӕ? Ӕмӕ уыдон алы хъӕутӕм цӕуынц. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уый тынг уӕззау хабар у, ӕхсызгонӕй дӕр дзы ницы и. Фӕлӕ ма федтам уӕртӕ скъолайы фӕсивӕд куыд архайынц, уый. Раст зӕгъгӕйӕ, фӕсивӕд, сымахӕн уӕ ӕвзонг спортсментӕ сӕхи куыд ӕвдисынц мӕ цавӕр сгуыхтдзинӕдтӕ равдисынц, уымӕн мах ӕвдисӕн вӕййӕм кӕм интернеты, кӕм ӕндӕр хабархӕссӕг фӕрӕзты фӕрцы. Алан, зӕгъ-ма, ер мӕнӕ цы хъӕбысӕй хӕцджыты къорды кой кӕнӕм, ёй уыртӕ цы заууат спортзалы вӕййынц, нӕ? Ну, школьный спортзалы архайӕм. Ӕрмӕстдӕр дзы сывӕллӕттӕ вӕййынц ӕви ма фӕсивӕд дӕр, хистӕр кары фӕсивӕд? Ну, фӕсивӕд дӕр изӕр бауайынч, тренажерный нын гыццыл ахӕм сӕхи аирхӕфсынч. Куыд ӕфтынц уӕ къухы уыцы ӕнтыстдзинӕдтӕ, афтӕ дӕр нӕ зӕгъдзыстӕм, уӕ уавӕртӕ тынг диссаг сты. Ну, цы цы разӕнгард кӕны? Ковер нын ис. Нӕ фӕсивӕды фӕнды архайын ирон бадын нӕ зонынч. Донгӕроны кӕстӕртӕ афтӕ сты. Мӕ сӕ иугыццыл фӕкӕсын хъӕуы, цӕмӕй сӕ рӕстӕг искуы рвитой мӕ мӕ куы мбарой мӕнӕ ноджы сӕм иу гыццыл куы фӕкӕсой, еуӕд ноджы тынгдӕр тырнджысты, цӕмӕй результаттӕ дӕр ӕвдисой. Эльбрус, ӕвӕццӕгӕн, ӕрдӕбон уый тыххӕй загътай, хорз уаид ӕмӕ бюджетмӕ мах, бюджетмӕ уӕм фылдӕр ӕхца куы цӕуид, уӕд, уӕд ма дзы мын, ӕвӕццӕгӕн, спортивон зал дӕр фӕхуыздӕр кӕниккой, скъола, рӕвдауӕндон, стӕй науи хъахъхъӕныны хъуыддӕгты тыххӕй дӕр загътай. Куыд загътон, ома арӕмӕ цы хъӕутӕ сты, Уырдӕм тынгдӕр се ргом хъуамӕ аздахой. Уымӕн ӕмӕ фӕсивӕд уырдыгӕй ма ацӕуа, мӕ уым цӕрой, мӕ цин кӕной, мӕ уӕд йӕ ӕндӕр горӕтӕн дӕр, республикӕйӕн дӕр тынг ахсджиаг хъуыддаг у, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Уеддӕмӕ дзӕбӕх фӕсивӕд дзы ис, Чермен дӕхӕдӕг куыд кӕсы, уымӕ гӕсгӕ. Ӕмӕ дзы, фӕлӕ йе ргом фылдӕр хъуамӕ сӕм аздахой. Район дӕр, республикӕ дӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Мӕ горӕт йӕ хъӕу фидардӕр уыдзӕни. Алы хъӕу дӕр йӕ цӕрджытӕй ахст йӕ хъару уыдонӕй рацӕуы. Чи дзы цӕры, йӕ нымӕц цас дзы цӕры, зӕгъгӕ. Мӕ цӕмӕй фидардӕр уа, уый тыххӕй хъуамӕ тынгдӕр кӕсой уыцы хъуыддӕгтӕм. Майер науи та хуыздӕр дзы цы хъӕуы, цы аразын хъӕуы, зӕгъгӕ, мӕнӕ хъӕуыхицау. Махмӕ тынг, мӕнӕ демократи, зӕгъгӕ, махмӕ тынг демократи у. Алчидӕр, куы йӕ фӕнды, уӕд махмӕ афтӕ нӕ вӕййы, мӕнӕ прием нӕм уордӕм и, хосы рӕстӕг ис, ӕндӕр нӕм нӕй. Кӕддӕриддӕр бацу ме ссардзынӕ. Ӕрдӕбон ма загътай, хылдӕрӕн фӕкӕнӕм, зӕгъгӕ. Цавӕр, цӕй тыххӕй Ну, исты куад, афтӕ цӕуылнӕ скодтай, кӕнӕ скодтай, не скодтай, растӕй не скодтай, зӕгъгӕ, мӕ ма ныхас кӕнӕм. Ер йӕ хӕдзармӕ дӕр ӕмбацу мӕ дын фынг дӕр рывӕрдзӕн, мӕ ныхӕстӕ кӕндзыстӕм, зӕгъгӕ. Мӕ ахӕмтӕм тынгдӕр кӕсын хъӕуы, мӕн ӕмӕ ер кӕдмӕ уыцы фӕрӕзтӕ йӕм куы бахауа, ай дзы ӕппындӕр ницы хорз зоны уыцы бинон, ацы бинонты. Мӕ иннӕтӕм, иннӕты хъӕуты дӕр ахӕм хъӕуыхицӕуттӕ куы уаид, уӕд размӕ цӕуид алы хъӕу дӕр. Мӕ йын тынгдӕр сӕ хъус дарын хъӕуы, мӕ йын ӕххуыс кӕнын дӕр фылдӕр хъӕуы, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Стратегион, стратего, стратег, стратегийы ахсджиагдӕр хъуыддаг дӕр тынг йед у ахсджиаг у Ирыстоны, зонут ӕй, Разы дард дӕн, ныхӕстӕ. о, дызӕрдыг дӕр дзы нӕй. О, дард нӕ кӕнӕм, ныхӕстӕ нӕ кӕндзыстӕм, фӕлӕ тынгдӕр уырдӕм бакӕсӕнт, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Раст ныхӕстӕ. Стӕй мӕнӕ нӕ зӕххытӕ тынг дзӕбӕх зӕххытӕ сты. Мӕ кӕй зӕгъын ӕй, закъонмӕ гӕсгӕ махӕн нӕ бон бадомын нӕу, цӕмӕй нын ӕххуыс кӕной. Фӕлӕ хер зӕгъӕм фермер мӕ дзы дзӕбӕх ӕфтиаг йӕ къухмӕ бахау, мӕ дзы гыццыл махӕн дӕр цыдӕртӕ йӕ хцайӕ нӕ, фӕлӕ техникӕ, цыдӕртӕ йеддӕмӕ нӕ хиз къутӕрты бын фӕци, ме нӕбон йед кӕнын нӕу, сыгъдӕг кӕнын йеддӕмӕ иу цыдӕр кӕмдӕр техникӕ ӕвӕрӕд. Мӕ адӕм мын бузныг зӕгъдзысты, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уый тыххӕй дӕр. Уыдон дӕр, уыдонӕн дӕр, уыдонӕн дӕр зӕгъын хъӕуы ӕмӕ кӕд ӕмӕ нын нӕ зӕххытӕй пайда, уый хорз у, ӕгайтма сӕ дзӕбӕх дзы кусынц, фӕлӕ дзы махӕн дӕр кӕмдӕр цыдӕр хцайӕ нӕ, фӕлӕ техникӕ, цыдӕр теттӕ, кӕнӕ ӕххуыс кӕнӕд, зӕгъӕм, мӕнӕ ремонт кӕнын теттӕмӕ тынг дзӕбӕх хорз. Эльбрус, бамбӕрстам, нӕ эфиры рӕстӕг кӕронмӕ ӕрхӕццӕ, хъыгагӕн, фӕлӕ абон уыди фыццаг фембӕлд Донгӕроны цӕрджытимӕ ӕмӕ Донгӕроны фарстыл абон фыццаг хатт аныхас кодтам. Цавӕрдӕр ӕнтыстдзинӕдтӕ уын дзы куы фӕзына, йӕ къуырццӕвӕнӕй куы сызмӕлой цавӕрдӕр хъуыддӕгтӕ, уӕд та уым ӕхсызгонӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсдзыстӕм ӕмӕ дарддӕр уӕд нӕ ныхас акӕндзыстӕм Донгӕроны хъысмӕтыл ӕмӕ йӕ фидӕны Бузныг, цардыл. уымӕн ӕмӕ никуы нӕ хуыдтой ардӕм Мӕ цин кӕнӕм ӕгайтма нӕ ӕрбахуыдтат. Мӕ дарддӕр-иу ӕрбацӕудзыстӕм ӕмӕ зӕгъдзыстӕм, цы уавӕры стӕм ӕртӕккӕ, цы дзы аивта. Махӕн-иу зӕгъут йеддӕмӕ-иу кӕддӕриддӕр нӕ никуы загътам. Хорз, ӕхсызгонӕй уӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсдзыстӕм, уӕхӕдӕг дӕр-иу хъӕппӕрис равдисут кӕцыдӕр хъуыддӕгты. Зынаргъ ӕмбӕлттӕ, уыйадыл махӕн нӕ программӕйы ацы хай кӕронмӕ ӕрхӕццӕ, ныхас кодтам донгӕроныл. Дарддӕр та Не ргом аздахдзыстӕм Куырттаты коммӕ, фембӕлдзыстӕм цалдӕр минут фӕстӕ. Зынаргъ ӕмбӕлттӕ, дарддӕр мах кӕнӕм нӕ программӕ «Комӕй коммӕ». Нӕ бӕстӕйы фӕзындзӕн фӕсивӕдон экологон змӕлд. Цӕмӕй ацы хъуыддаг сырӕза, уый тыххӕй хицауадӕн сӕрмагонд хӕслӕвӕрд радта Уӕрӕсейы президент. Программӕйыл хъуамӕ бакусой фӕсивӕды хъуыддӕгты федералон агентадимӕ. Ӕрыгон экологты змӕлдӕн йӕ нысантӕ, йӕ куыст ӕмӕ организацион хабӕрттӕ хъуамӕ бӕлвырдгонд ӕрцӕуой фыццӕгӕм декабрмӕ. Фӕлӕ Уӕллаг Фыййагдоны фӕсивӕд ӕрдз бахъахъхъӕныныл ныридӕгӕн дӕр кусынц. Ӕрӕджы скъолайы балӕвар кодтой хуры электростанцӕ. Цы у ӕмӕ йын цы нысан и, уый тыххӕй нын Куырттаты коймӕгтӕ сӕхӕдӕг радзурдзысты. Абон та не студийы сты Ходы Иринӕ, уый у Уӕллаг Фыййагдоны скъолайы сӕргълӕууӕджы хӕдивӕг, ӕмӕ Фыййагдоны скъоладзаутӕ Бӕгъуылты Хъантемыр, Годжиаты Аминӕ ӕмӕ Гӕджиты Георгий. Раст загътон алцыдӕр, нӕ? Ой, зӕр хорз. Ӕппӕты фыццаг фарст, кӕй зӕгъын хъӕуы, нырма нӕм худты ничи ма ӕрбацыд ацы студийы, фӕлӕ хуымӕтӕг худтӕ не сты, Хъантемыр дӕуӕн ныхасы бар у, цӕй худтӕ сты, уый ма сӕ цӕмӕ ӕрбахаста? Бадгӕйӕ дзур, ницы кӕны. Худтӕ сты, мӕнӕ сӕ мӕнӕ сӕ нӕ нывӕрдтой, чи нӕ нывӕрдтой, ӕмӕ мӕнӕ экошколайы программӕйы нын сӕ радтой. Ага. Ӕмӕ, зӕгъӕм, ахуыртӕ куы райдайынц, зӕгъӕм, уроктӕ мӕнӕ цы экошколайы кой кӕныс, нӕ, уӕд урокты еуӕддӕр дӕр уыцы худтӕ вӕййынц, Георги? Ома, мидӕгӕй дӕр, къласы мидӕг уыцы худты фӕархайут? Уынджы рмӕстдӕр? Скъолайы дӕр. Ага. Ӕмӕ алкӕмӕн дӕр хицӕн худи, ӕви куыд? Алкӕмӕн дӕр йӕхи худ, нӕ? Ӕмӕ гӕнӕн ис, цӕмӕй сӕ нӕ студийы уал раласат, ӕмӕ та уӕ куы бафӕнда, уӕд сӕ уынджы скӕндзыстут, хорз? О, нӕ уый тынг хорз фидауынц. Хъантемыр, ды дӕ хуыз скалдтай уыцы худӕй раст зӕгъгӕйӕ. Ирӕ фӕнды уал мӕ фыццаг дӕу афӕрсын, цӕмӕй ацы проекты архайджытӕ суат, тӕккӕ йыл бӕлвырддӕр ныхас кӕндзыстӕм, диссаджы проект мӕм кӕсы, цӕмӕй хохы скъолайы байгом кӕной хуры электростанцӕ. Куыд бантысти уый уӕ къухы, стӕй сымах цавӕр къӕпхӕнты сӕрты ахизын хъуыди, цӕмӕй уыцы хорзӕх сымахмӕ рхауа? Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мах къуырфы, Куырттаты комы къуырфы алӕмӕтаг ӕрдзы авналӕнтӕ парахат сты. Ӕмӕ махмӕ афӕдз дӕргъы цы хурӕфсӕст бонтӕй, уыдон дӕттынц фадат хуры тыхӕй спайда кӕнын. Ӕмӕ мӕ зӕгъын фӕнды стыр бузныг ног социалон ӕмӕ ахуырадон проект «Экошкола-йы сӕргълӕууӕг Сланты Эдуарды чызг Мадинӕйӕн ахӕм ӕвӕджиау кълас байгом кӕныны охыл мах скъола кӕй равзӕрста, уый фӕдыл. Хуры тыхыл нӕм цы чысыл электростанцӕ арӕзт ӕрцыд, уый практикон ӕгъдауӕй стыр ӕххуыс фӕуыдзӕн скъолайӕн лӕвар токӕй пайда кӕнын, стӕй хъомыладон куыстӕн дӕр. Зӕгъын ӕй хъӕуы. Фӕнды мӕ йӕ скъоладзаутӕ сӕхи афӕрсын. Науи йӕ загъта Ирина, пайда кӕндзыстут электрон тыхӕй, нӕ? Фӕлӕ сымахмӕ гӕсгӕ, науи ӕрдзӕн та цы пайда фӕуыдзӕн, Аминӕ куыдтӕм кӕсы? Иугӕр экошкола хуыйнут, уӕд ӕрдзӕн та дзы цы пайда ис уыцы хъуыддагӕй? Куыд ӕй зӕгъон? Кӕд уӕ фӕнды, уӕд сымах ӕххуыс кӕнут Георгиимӕ, Хъантемыр. Цы хуыздӕр у, электрон тыхӕй пайда кӕнын ӕви хуры энергийӕ? Ӕрдзӕн хуыздӕр цы у? Хуры энергийӕ. Цӕмӕ? Мына электростанцитӕн вӕййы нефть ма уый. Воздух, воздух. Ага. Хъантемыр, ӕххуыс ма кӕ Аминӕн дӕ хорзӕхӕй. Ӕмӕ воздух нӕ райдайы чъизи ӕмӕ чъизидӕр кӕнын. Зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, ды уыцы скъолайы цы гӕнӕг дӕ? Нырма мӕнӕ, нырма нӕм уроктӕ нӕй, фӕлӕ нӕм райдайдзысты уже уын. Уроктӕ райдайдзысты. Мӕнӕ уый та экошкола уӕ ном, йӕ рацы худтӕ дарут, ӕндӕр ницыма кусут? Нӕ, нырма, нырма нӕ. Нырма уын нӕма райдыдтой бӕлвырдӕй, фӕлӕ мӕн ма фӕнды Георгийы дӕр афӕрсын, дунейы цыдӕр кусӕнгӕрзтӕ ӕрбахастат, базонын мӕ фӕнды, мӕнӕ ай цы у, ацы кусӕнгарз цы нысан кӕна, кӕд ӕй гӕнӕн и, мӕ къухтӕм ӕй куы райсон, уӕд исты уыдзӕн? Дӕ хорзӕхӕй, ай цы у мӕ цы сбарӕн у нӕ оператортӕн дӕр ӕй равдисон? Куыд? Цырагъ сбарӕн. Электрон тых. Йӕ ӕлхъывдад ӕви цы, ӕви цы дзы сбарынц? Эр ма мын ӕй бавдис, Эрам, цы сбардзыстӕм? Хуры тын. Хуры тынтӕ барынц ам? Электрон. Электрон тыхы. Электрон тых. Ӕрдзы мӕнӕ ис фыст 74 стъӕлф ӕмӕ авд уый цы нысан кӕны? Уый куыд ӕй бамбарын кӕнон? Кӕд дӕ фӕнды, уӕд ӕй уырыссагау зӕгъ, кӕд дын ӕнцондӕр уыдзӕн. А, куыд бамбарын кӕнон, нӕ зонын. Бамбарын. Уырыссагау зӕгъ, Георги. Иу дзырдӕй электрон тыхӕн йӕ тых йӕ Йӕ тых электронтӕ. Мӕнӕ цы цӕуы. Майыр ам дзӕбӕх у йӕ хъомыс электрон тыхӕн нӕ студийы. Сымахмӕ скъолайы афтӕ вӕййы, ахӕм бӕрӕггӕнӕнтӕ йын вӕййы? Хуры тынтӕ у, ну, иугуыцыл гыццыл дӕр. Ну, ай хуры тынтӕ сты, ацы та. Ай та электрон тых. Махӕн нӕ студийы электрон тых фылдӕр и, сымахӕн та уӕхимӕ... Фылдӕр нӕу, фӕлӕ Ӕххуыс ын кӕндзынӕ, Иринӕ? Георгий, цы зӕгъын дӕ фӕнды, амы освещение къаддӕр у, нӕ? Иу гыццыл къаддӕр. Иу гыццыл къаддӕр. Ома сымахӕн уӕ хуры тынтӕ цы энерги исынц, уыдон тыхджындӕр сты мӕнӕ мах студийы электрон тыхӕй. Афтӕ дӕр ма у, нӕ? Афтӕ у. Федтат, зынхъӕлдтон хъуыддаг бынтон иннӕрдӕм у. Ӕвӕццӕгӕн, зӕгъын, хуры тынтӕ лӕмӕгъдӕр энерги исдзысты. Афтӕмӕй та фылдӕр дӕттынц хуры тынтӕ энерги. Хуры тынтӕ бирӕ дӕттынц энерги. Йе абон куы абарстат Георги, уӕд махмӕ фылдӕр уыди, нӕ? Йӕ нысантӕ фылдӕр уыдысты. Диссӕгтӕ. Тӕккӕ цӕмӕй хъуыддаг бӕлвырддӕр базонӕм ӕмӕ ӕппӕт скъола куыд архайы ацы системӕйыл, ацы программӕйыл, уымӕ бакӕсӕм, уый фӕстӕ не студимӕ раздӕхдзыстӕм. Хуры тынӕхсӕн панелтӕ сты энергон тыхдӕттыны гуырӕнтӕй иу. Куыд кусы ахӕм станцӕ, уый зонынц ныр Фиагдоны скъолайы дӕр. Ӕрӕджы сын сӕ ахуыргӕнӕндоны сӕвӕрдтой хуры электрон станцӕ. Ӕртыккӕгӕм къласы ахуырдзау Быгъуылты Хъантемыр у ӕвзонг техник. Хурӕй электрон тых рацаразыны системӕимӕ ӕрӕджы базонгӕ ис. Фӕлӕ ныр сфӕнд кодта ацы темӕ бындуронӕй раиртасын. Мах сӕмбырд кодтам дуртӕ, мӕнӕ цемент кодтам, ӕмӕ уже цемент ку бакалдтам, уӕд мах райдыдтам панельтӕ ӕвӕрын. Панельты фӕстӕ та иу панелы фӕстӕ скодтой блок. Уыцы блокмӕ баиу кодтой проводтӕ. Проводтӕ та цӕуынц дыууӕ аккумулятормӕ ӕмӕ уый пробный тест у. Проектыл архайджытӕ сывӕллӕттӕн сӕрмагонд ахуыртӕ дыууӕ боны дӕргъы арӕзтой. Фӕсивӕд базыдтой, хуры сыгъдӕг энерги куыд кусы, стӕй ахӕм технологийӕн цавӕр хицӕндзинӕдтӕ ис, уый. Радзырдтой сын энергетикӕйы къабазы дӕсныйӕдты тыххӕй дӕр. Скъоладзаутӕ проекты ӕппӕт хӕйтты хӕслӕвӕрдтӕ дӕр сӕххӕст кодтой. Станцӕйы арӕзтадӕй йӕ пайда кӕныны онг. Проект дзуапп дӕтты стыр энергообъекттӕ аразыны ӕппӕт къӕпхӕнтӕн. Хуры тынтӕ бахауынц солнечный панельтӕм ӕмӕ ӕдзухы токы хуызӕн цӕуынц инвертормӕ. Уырдыгӕй йӕм и дыууӕ фӕндаджы. Фыццаг фӕндаджы ӕдзух токы хуызӕн цӕуы аккумулятортӕм, уым ӕмбырд кӕны. Дыккаг фӕндаджы та цӕуы переменный токы хуызӕн потребленимӕ. Чысыл электростанцӕ саразыны къӕпхӕнтӕ егъау энергетикон объекты арӕзтадӕй ницӕмӕй хицӕн кӕнынц. Ныр фӕсивӕд уый зонынц, ӕмӕ хъуыддагмӕ хуымӕтӕг цӕстӕй нӕ кӕсынц. Ацы куыст сӕ зӕрдӕмӕ афтӕ тынг цӕуы, ӕмӕ къласы суанг изӕрдалынгтӕм баззайынц. Фидӕны проектӕн фӕзуат равзар, проект сараз ӕмӕ кусын райдай. Фиагдоны скъоладзаутӕ сцымыдис сты. Зӕгъӕм, ай у ӕвдӕм панель. Бынӕй цы панельтӕ лӕууынц, уыдонӕй иу куы ацъӕл уа, уӕд ӕй амӕй баивдзысты. Станцӕ ӕвӕрд ӕрцыд ахуырадон проект «Экошкола-мӕ» гӕсгӕ. Тагъд сывӕллӕттӕн райдайдзӕн сӕрмагонд ахуырадон программӕ. Ацӕудзысты дӕрддзӕфмӕ ахуыртӕ нырыккон технологиты райрӕзты тыххӕй. Хуры ацы батарея нӕ республикӕйы скъолаты фыццаг у. Йӕ сӕйраг нысан у, цӕмӕй ахуырдзаутӕ сӕхӕдӕг кӕной инновацион сфӕлдыстады фӕлтӕрӕнтӕ. Зӕгъӕм, электрон тых ӕнӕнхъӕлӕджы куы ахуысса, уӕд дзы ныр уыдзӕн энергийы ныхстуаты фӕрӕзӕй спайда кӕныны фадат. Первые пять школ. Нӕ проектмӕ гӕсгӕ цы экошколатӕ гом кӕндзыстӕм, уыдон ӕвзӕрстам дымгӕ, дон ӕмӕ хуры фӕрцы кусӕг электростанцӕтӕ кӕм фӕзындзӕн, уымӕ гӕсгӕ. Ахӕм скъолатӕ уал равзӕрстам фондз. Зӕгъӕм, Фиагдоны фӕнд кӕнынц чысыл гидроэлектростанцӕ саразын. Ӕмӕ дзы арӕзтадон куыстытӕ куы райдыдтой, уӕдмӕ дзы бынӕттон цӕрджытӕй уыдзӕн цӕттӕгонд специалисттӕ. Ӕрыгӕттӕн фӕзындзӕн куысты бынӕттӕ. Ныр та уал сын фадат ис ног инженерон дӕсныйӕдтыл сахуыр кӕнын. Махмӕ гӕсгӕ канд Ирыстонӕн нӕ, фӕлӕ сӕ бон пайда ӕрхӕссын уыдзӕн ӕнӕхъӕн Уӕрӕсейӕн дӕр. Ӕмӕ нӕ проектыл куы куыстам, уӕд нӕ хъус дардтам ӕппӕт ацы хабӕрттӕм дӕр. Фидӕны фӕнд кӕнынц ӕппӕт бӕстӕй дӕр ахӕм скъолаты байгом кӕнын. Ныридӕгӕн сты фондз, уыдонӕй цыппар кусы Дагестаны, иу та Цӕгат Ирыстоны. Ӕлборты Алисӕ, Гаглойты Артур сӕрмагондӕй комӕй-коммӕйӕн. Бакастыстӕм ацы ӕрмӕгмӕ, нӕ тӕккӕ ма мыййаг кӕд истӕуыл не рдзырдтам ӕмӕ йын загътам, уӕд ӕй сымах махӕн фехъусын кӕндзыстут, фӕлӕ Иринӕ цы пайда хӕссы, нӕ уый яй ацы проект сымахӕн сывӕллӕттӕн фыццаджыдӕр? Ацы ногдзинад стыр ахъаз у профориентацион куыстӕн. Стӕй феххуыс уыдзӕн ахуырдзаутӕн сӕ ӕрдзон курдиат раргом кӕнын, стӕй фидӕны дӕсныйад равзарын, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Ер ма зӕгъ, нӕуый скъоладзаутӕ уыцы экошколам куы нӕма бабайгом и, уӕд сӕхи куыд дардтой ӕмӕ ныр сӕ цымыдисдзинад фӕфылдӕр нӕ фӕфылдӕр Фӕфылдӕр ахуырмӕ кӕй куыд зӕгъын сты. ӕй хъӕуы, уӕлдайдӕр физикӕйы уроктӕм афтӕтӕ дзырдтой, йӕ сывӕллӕттӕ сӕхӕдӕг цы дзырдтой, уый зӕгъдзынӕн. Физикӕйы урок мӕм ахӕм зын касти, ме мбаргӕ дӕр нӕ кодтон, афтӕ иу бӕрц цӕмӕ мӕ хъӕуы. Ӕртыккӕ та мӕ фылдӕр фӕнды базонын. И сывӕллӕттӕй та иуӕй-иутӕ афтӕ дзырдтой, нӕ йӕ ӕмбӕрстон, фидӕны цавӕр дӕсныйад равзардзынӕн, куы мӕ-иу дохтыр фӕндыди, куы мӕ-иу военный фӕндыди, ныр ӕй зонын, ӕз уыдзынӕн инженер. Диссӕгтӕ. Хъантемыр инженеры суӕвын дӕ фӕнды? Уый уал иу, Аминӕ дӕу та? Нӕ, ды инженер фӕндагыл нӕ ацӕудзынӕ, нӕ? Ныридӕгӕн хъуыды кӕныс, зоныс, чи уыдзынӕ фидӕны, уый? О. Нӕ дзурыс, бамбӕрстон Георгий ды та? Инженер. Инженер суӕвын дӕ фӕнды. Гъай дӕр ахӕм кусӕнгӕрзтӕ ӕрӕвӕрдтай дӕ цуры, нӕ уый нын ӕрбахаста диссаджы цыдӕртӕ. Ӕмӕ ӕз, ӕвӕццӕгӕн, нӕ фӕрӕдидзынӕн ӕмӕ куы зӕгъон, ахӕм кусӕнгӕрзтӕ нӕ республикӕйы скъолаты, ӕвӕццӕгӕн, никуы ис, нӕ? Ноджы ма мӕм цымыдисаг кӕсы, мӕнӕ уӕ цуры цы сау панелӕй схонӕм, ӕвӕццӕгӕн, мӕнӕ фӕйнӕджы хуызӕн. Куыд? Гыццыл солнечный панель. А, мӕнӕ уым кӕрты цы дынджыр панельтӕ ис, нӕ? Ёй тӕккӕ хуыз, ӕрмӕст ай та къаддӕр у. Мамӕн дӕр йӕ бон у хуры тынтӕ райсын ӕмӕ энерги кӕнын. Ага. Мӕ уый кӕдӕм бакӕнгӕ у? USB провод. Обычный провод. Компьютермӕ? Телефонмӕ дӕр. Телефон, диссӕгтӕ. Ма телефон ямӕй йӕхи фсаддзӕн, энерги исдзӕн. Мӕнӕ ма дӕм цыдӕр диссаджы хабар дӕр и, уый дӕр ма равдисӕм. Тынг мӕ фӕндид, цӕмӕй иннӕ скъоладзаутӕ дӕр сцыбӕлой ӕмӕ агурой. Мах дӕр хъӕуынц ахӕм кусӕнгӕрзтӕ, зӕгъгӕ, дӕ хорзӕхӕй бавдис ма. Электронты проводимость бавдисдзӕн. Электрон тых куыд цӕуы, уый ӕвдисдзӕн. Ома, мӕнолты куыд цӕуы электрон тых, ӕмӕ дӕ хорзӕх ӕмӕ йе рцы кӕнон. Бахӕцут. Та хъуамӕ ацы судзинтыл, судзинты хуызӕн сты ныххӕцоныл, ӕмӕ дзы уым дӕр фӕзынди нымӕцтӕ. Так, цы нысан кӕны уый? 199, бирӕ мын у гыццыл электрон тых. Уый мӕ буары электрон тых у. О, куыд цӕуы? Электро... Федтай физикӕйы ӕз бынтон хорз нӕ дӕн, уый рабӕрӕг и. Ӕмӕ цы нысан кӕнынц ацы бӕрӕггӕнӕнтӕ, уый бынтон хорз нӕ зонын. Фӕлӕ, зӕгъӕм... Ток цас бацӕуы? Цӕуы. Мӕнулты цас цӕуы. Ӕмӕ... Куыд цӕуы? Мӕ мӕнӕн ницы зиан ӕрхӕсдзӕн. Ницы. Хорз бамбӕрстон. Зӕгъут ма уӕ хорзӕхӕй, Ер мын ацы хъуыддӕгтӕ куы базыдтат, хуры энерги фылдӕр тых дӕтты, уый, уӕд уӕ уӕхимӕ нӕ бафӕндыди, цӕмӕй уӕ хӕдзӕртты дӕр ахӕм кусӕнгӕрзтӕ уа, уый? О, да. Ӕмӕ цы кусдзыстут уый тыххӕй, цӕмӕй дзы афтӕ фӕзына? Нырма уал скъолайы пайда кӕнынц нӕ ацы хъуыддагӕн? Амӕй фӕстӕмӕ сӕм ныр афӕдз дӕргъы уыдзӕнис онлайн фембӕлдтӕ. Республикӕйы фондз ахӕм скъолайы ӕмӕ сӕм уыдзӕни йӕ райсом фыццаг фембӕлд уыдзӕни. Фондз сты. Ӕмӕ йӕ райсом уыдзӕни фыццаг фембӕлд. Онлайн фембӕлдтӕ сӕм уыдзӕн, эксперттӕ сын кӕндзысты сӕ ахуыр, ахуыр сӕ кӕндзысты, стӕй фидӕны дӕр Хуыцауы фӕндӕй, чи зоны, ӕмӕ сӕм уӕлдӕр ахуырады институттӕй ӕркӕсой. Сӕхи куыд равдисой, уымӕ гӕсгӕ йӕ мӕм бафӕрсын фӕндид, иугӕр ацы хуры энерги мӕнӕ мах студийы цы дунейы цырӕгътӕй уыдонӕй фылдӕр ахсы тых ӕмӕ дӕтты электрон тых, уӕд уӕ скъолайы дӕр, ӕвӕццӕгӕн, ацы системӕмӕ рацӕудзыстут, пайда кӕндзыстут ӕрмӕстдӕр хуры системӕйӕ? Пайда кӕндзыстӕм, махмӕ тыхджын дымгӕтӕ вӕййы ӕмӕ аргъ вӕййы афтӕ ӕмӕ рухс ахуыссын вӕййы ӕнӕхъӕн комы дӕр. Ӕмӕ ӕртӕккӕ махмӕ та скъола уыдзӕни афтӕ, комы свет тых ахуыссӕн зӕгъӕм, уӕд скъола кусдзӕнис. Ерзы уӕ бон пайда кӕнын у абоны онг? Абоны онг дӕр дзы нӕ бон пайда кӕнын. Ма дзы фӕпайда кӕнут? Нырма нӕма. Хорз. Ирон ноджыдӕр ма сгуыхтдзинӕдтӕ куы фӕзына уе скъолайы, Хъантемырӕй куы бамбара, ӕз уыдзынӕн инженер, мӕнӕ ацы къӕпхӕны, мӕнӕ ацы хайады, уӕд ма ма ногӕй та уымӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсдзыстӕм. Бузныг абон нӕм кӕй ӕрбацыдыстут не студимӕ, уый. Фӕлӕ иугӕр Фыййагдоны кой кӕнӕм, уӕд ӕрдзхъахъхъӕныны ӕмӕ йын аргъ кӕныны хъуыдытӕ адӕймаджы зондахасты йӕ сабибонтӕй фӕстӕмӕ фӕхъӕуы бавӕрын, уый мах зонӕм. Фӕлӕ ма мӕ цы фӕндид зӕгъын. Иугӕр Фыййагдоны кой ракодтам, уӕд. Ӕрӕджы апарахат ахӕм хъусынгӕнинаг, зӕгъгӕ, Фыййагдоны скъолайы цур цы хъазӕндон и, уый ӕвзӕр уавӕрмӕ рцыди, заууатмӕ рцыди, зӕгъгӕ, цӕмӕ у йӕ уавӕр афтӕ, уымӕй бафарстам администрацийы сӕргълӕууӕджы ӕмӕ нын цы радзырдта, уымӕ байхъусӕм Табавси. Ацы сывӕллӕтты городок ӕвӕрд ӕрцыди 2010 азы. Уый размӕ йыл дыууӕ азӕй фылдӕр архайдтон, цӕмӕй арӕзт ӕрцӕуа. Ис ахӕм фонд, благотворительный фонд Татьяны Водяновой. Мӕ уыдоны хус дӕлӕ Беслӕныхъӕу уыди, ахӕм городок сӕвӕрдтой уым дӕр. Мӕ ой куы федтон, уӕд ӕз дӕр ахъуыды кодтон, зӕгъын, махӕн дӕр куы уаид, мах сывӕллӕттӕн ам 2010 азы сырӕзти хъуыддаг. Ӕмӕ йӕ ацы фӕз арӕзт ӕрцыд. Бацин ыл кодтам, не ппӕт дӕр гыццылӕй, стырӕй. Ӕмӕ йӕ уӕдӕй рынмӕ мӕнӕн мӕ договоры фыст уыди, бадзырды фыст уыди, цӕмӕй йӕ дӕс азы хъахъхъӕнӕм. Куыд у, мӕнӕ афтӕ иууылдӕр. Ӕмӕ дӕс азы куы рацыди, хъахъхъӕдтам ӕй, нӕ бон куыд уыди, афтӕ цалцӕг дӕр ӕй кодтам, сыгъдӕгдзинад дӕр дзы уыди фылдӕр, хуыздӕр, бӕлвырддӕр алцыдӕр. Ӕмӕ дӕс азы куы рацыди, уӕд мын сырвыстой фыстӕг, цӕмӕй ног бадзырд скӕнӕм. Ӕмӕ йӕ иууылдӕр радтой мӕнӕ бынӕттон администрацийӕн лӕвар. Мӕ хӕр дыууӕ азы дӕргъы уӕддӕр та кусы, фӕлӕ йыл мах бон ныртӕккӕ нӕ цӕуы, уымӕн ӕмӕ йӕ ӕрпырх кодтой уӕртӕ ахӕм детальтӕ дзы ис уӕртӕ, ӕмӕ сын ам аразӕн дӕр нӕй. Ӕмӕ дзырдтон дӕлӕ Санкт-Петербургмӕ дӕр сӕ производительтӕ уым, уым дӕр ахӕм модельтӕ нал уадзынц. Мӕнӕ ме ахӕм фӕндон и ацы хъуыддагыл иумӕ дыууӕ боны нӕ ныхас кӕнӕм. Мӕнӕ тӕккӕ абон дӕр уыди дӕлӕ районы планеркӕ, мӕ йом дӕр та загътон, районы хицауад дӕр кӕсдзысты ӕмӕ вӕййы программӕтӕ бирӕ рӕтты скӕнынц ахӕм сывӕллӕттӕн ахӕм хъазӕнуӕттӕ ӕмӕ кӕсдзысты, куыддӕр амал фӕуа, афтӕ цалцӕггонд ӕрцӕудзысты, цыма дзы бӕззы бӕлвырд уыдон, чи нал бӕззы, уыдон та иууылдӕр ивд куыд ӕрцӕуой, афтӕ. Ӕмӕ та райдайдзынӕн мӕ ныхас ӕрдӕбонӕй цӕуыл фӕдӕн, гъеууыл. Ӕрдз хъахъхъӕнын ӕмӕ йын аргъ кӕныны хъуыдытӕ адӕймаджы зондахасты йӕ сабибонтӕй фӕстӕмӕ фӕхъӕуы бавӕрын. Ирон адӕммӕ скъолатӕ ӕмӕ чингуытӕ куы нӕма уыди, уӕд зонд истой таурӕгътӕй ӕмӕ ӕмбисӕндтӕй. Ӕрдз йӕхи куыд дары, уымӕ гӕсгӕ сӕ бон уыди фидӕны боныхъӕд базонын, аргъ кодтой алфамбылайӕн. Дӕ уат куыд сыгъдӕг у, афтӕ хъуамӕ сыгъдӕг дарай дӕ алфамбылай дӕр, дзырдтой-иу хистӕртӕ. Йе уыцы зонындзинӕдтӕ абон дӕр сӕфт не сты. Зӕгъӕм, Дигорайы рӕвдауӕндон Дюймовочкӕйы сабиты хъомыл кӕнынц, цӕмӕй зоной ӕмӕ ӕмбарой, зӕххыл узӕлын кӕй хъӕуы, уый. Сабиты не студимӕ нӕ фӕхуыдтам, фӕлӕ фӕдзырдтам уыцы диссаджы куыстуаты хъомылгӕнджытӕ Гаппойты Жаннӕ ӕмӕ Хадаты Лилияйы. Уый изӕр хорз. Раст мӕм Дигорайы ӕрбацыдыстут. Зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, Жанна, цы ис диссагӕй сымахӕн у рӕвдауӕндоны? Ӕмӕ мах куы агуырдтам ахӕм рӕвдауӕндон, мӕнӕ экологон хъуыддӕгтыл чи кусы, уӕд нын бацамыдтой сымахмӕ. Ну, нӕ рӕвдауӕндонӕбӕл цӕуй автосамайинсӕй анзи. Ма автосамайинсӕй анзи нӕ тургъи ес оранжерея. Кӕми ес аллихузи дидингутӕ, рассада, сирдтӕ. Ну, нуртӕккӕ мӕнӕ по техническим причинам нӕ ес берӕ сирдтӕ. Ма уын дзы сырдтӕй та чи уыди? Зоопарк дзы уыди? Нет, кролики были, сывӕллӕнттӕ сӕбӕл ухаживать кодтонцӕ, черепашки-то, мӕнӕ декоративные черепашки-то. Тӕккӕ нӕмӕ ес попугайчиктӕ. Сувӕллӕнттӕ сӕмӕ кӕсунцӕ, гъӕуай кӕнунцӕ, хуӕруйнаг син раттунцӕ, рассада. Рассады ба мӕнӕ енур бабӕй райдайдзӕнцӕ аразун, дзӕхӕратӕ уже ку сугъдӕ кӕнунцӕ, уӕдта уже ма сӕбӕл наблюдать кӕнунцӕ, кӕсунцӕ сӕмӕ, куд мука куд сӕвзӕруй, мука куд сӕвзӕруй, ести аллихузи косӕн дзаумӕттӕ, вот сувӕллӕнтти аккӕгтӕ. Ма си ӕхсӕдгӕ дӕр ракӕнунцӕ, сӕ уӕлдай кӕрдӕгутӕ син ратонунцӕ. Уотӕ си косунцӕ, ка си ци взуруй, ке си ци рӕзун кӕнунцӕ, уони баудта къухнимӕ бахӕссунцӕ, ма син сӕ сӕхе размӕ нӕ пъовӕртӕ хуӕруйнӕгтӕбӕл никкӕрдунцӕ. О, диссаджы ӕхсызгон хабар, уый ӕвӕццӕгӕн дӕхи къухӕй йӕ сырӕзын кӕ. Ныртӕккӕ мӕнӕ уынӕм видео ӕрмӕджы нӕ къамтӕ сывӕллӕттӕ куыд зилынц зайӕгойтӕм, уый. Уӕвгӕ канд зайӕгойтӕм нӕ, уӕртӕ цыдӕртӕ нымайынц, цыдӕртӕ дих кӕнынц, ӕвӕццӕгӕн, уӕ тути маргъ чи у, уымӕн ратдзысты уыцы хӕринӕгтӕ. Ӕмӕ, зӕгъ-ма, уӕд ӕххӕст Жаннӕ, йе рӕвдауӕндонӕн ахӕм цӕстӕнгас кӕй ис рӕвдауӕндоны разамындӕн йӕ кусджытӕн, ӕмӕ цӕмӕй сывӕллӕттӕ ӕмхиц кӕной ӕрдзмӕ, уый рӕвдауӕндон куы байгом и, йе уӕдӕй фӕстӕмӕ ахӕм нысан ӕвӕрд уыди? О, йе уӕдӕй фӕстӕмӕ. Ма си нӕ тургъи скодтан экологическая тропа, кӕми бӕрӕггонд ӕнцӕ табличкитӕ си ес, ма си муравейник кӕми ес, допустим, дидингутӕ кӕми ес, цветниктӕ, цъеути хӕдзӕрттӕ кӕми ес, еуми обозначенитӕ алкӕми дӕр ма сувӕллӕнттӕ ку фӕццӕуӕн, сувӕллӕнттӕ дӕр ма устуртӕ дӕр еци экологический тропабӕл уодӕй зонунцӕ, кӕми си ка цӕруй, кӕми си ци ирӕзуй, гъеуони. Ма сӕ гъӕуай кӕнунцӕ, уӕлдай дидинӕг дӕр не стонунцӕ, муравейник дӕр нӕ ниппурх кӕнунцӕ, цъеути дӕр цъеути зӕрдӕ дӕр нӕ фӕхходун кӕнунцӕ. Гъе уотӕ. Ӕрдзӕн аргъ кӕнын ныридӕгӕн дӕр ӕмбарынц нӕ. Лилия, фӕнды ма афӕрсын уӕдӕ ахӕм диссаджы куыстытӕ, зонындзинӕдтӕ, уӕ къухы цы ӕнтыстытӕ бафтыд, уыдон никуы равдисут? Махони дӕр хъӕбӕр равдесӕн сувӕллӕнттӕ махӕн айдагъ оранжерейи нӕ ахур кӕнунцӕ ӕрдзӕ гъӕуай кӕнунмӕ. Фал ӕндӕмӕ тургъӕмӕ сӕ ку рахонӕн, уӕд нӕмӕ нӕ тургъӕ махӕн ӕй аргъауи хузӕн. Мӕнӕ уруссагау как в сказке, уотӕ зӕгъун ӕнгъезуй. Ес нин си хъӕбӕр берӕ елкитӕ. Зазбӕлӕстӕ. Зазбӕлӕстӕ, удта туитӕ, березитӕ, русская березкитӕ, хъӕбӕр рӕсугъд бӕлӕстӕ нцӕ, еугурӕй дӕр хъӕбӕр гъудгонд ӕнцӕ. Ма сӕ сувӕллӕнттӕн фӕййамонӕн, еци бӕлӕстӕ кӕцӕй ӕрцудӕнцӕ ардӕмӕ, ци пайда хӕссунцӕ. Нӕ зазбӕлӕстӕ ка нцӕ, етӕ ӕнцӕ фарси хузӕн. Ма садик дӕр гъӕуай кӕнунцӕ, фӕндагӕй нӕмӕ цӕмӕй ругӕ ма кӕла гъеуомӕй. Ма сувӕллӕнттӕ еуӕй дӕр лӕдӕрунцӕ, басенӕй лӕдӕрун кодтан, что бӕласӕ айдагъ еумӕн дӕр хъӕбӕр хуарз ӕй. Лӕдӕрун син кӕнӕн, цӕмӕй бӕлӕстӕн сӕ къалеутӕ ма сӕттун кӕнонцӕ. Е нур березӕ ци пайдайӕй рагӕй дӕр адӕм ци гъуддаги си архайдтонцӕ, хеуой дӕр син балӕдӕрун кӕнӕн, ма син хъӕбӕр дессаг сӕмӕ фӕккӕсуй е. Удта нӕмӕ ес уоми тургъи ма дидинӕгдонитӕ. Еци дидинӕгдонитӕмӕ дӕр сувӕллӕнттӕ сӕхуӕдӕг дӕр хъӕбӕр лӕмбунӕг фӕккӕсунцӕ. Аллихузи дидингутӕ дӕр нин си ес. Ма сӕ фӕфӕндуй сӕбӕл раси косун еци рауӕн. Етӕ хеуми сӕ уӕлдай зӕронд сифтӕ дӕр рандӕ кӕнунцӕ, сӕ зӕнхӕ дӕр син сувӕллӕнттӕн специально минкъий къапетӕ ма нӕмӕ пахсатӕ дӕр ес, ма хеуонӕй ракӕдзос кӕнунцӕ, ма сӕхецӕй фӕуунцӕ хъӕбӕр устур боз. Удта мӕнӕ Жаннӕ куд загъта, уотӕ экологон тропа кай уоми бӕрӕггонд ес цъеутӕн хӕдзӕрттӕ кӕми есуй, бӕлӕстӕбӕл, ӕгас бӕлӕстӕбӕл дӕр нин ес дууӕртӕ скворечники. Ма сӕ ма сӕ сувӕллӕнттӕн балӕдӕрун кодтан, кӕнӕн кӕцирдӕмӕ аллирдӕмӕ садзун не нгъезуй ӕхсонӕ, обязательно хор фарсмӕ уа, ма уодемӕ цъеутӕ хуӕздӕр тӕхунцӕ уазалӕрдӕмӕ ку уа, удта мӕнӕ тӕхуй цъеу дӕр, уой туххӕй ма ин си уазал уодзӕй, ӕхе си дзӕбӕх дзӕбӕх ин нӕ уодзӕй, в общем. Фетадз дӕр хабӕрттӕ бирӕ хистӕртӕ дӕр нӕ зонынц, фӕлӕ ма зӕгъут уӕ хорзӕхӕй, ног аз ӕрбахӕццӕ кӕны, бирӕ йӕм нал и. Рӕвдауӕндоны ног азы нысанӕн цы сывӕрдзыстут? Фарӕ дӕр нымадта еци фарста, конкурс нымадта еци гъуддагбӕл, цӕмӕй зазбӕлӕстӕ ма къоронцӕ, уой туххӕй. Ма сувӕллӕнттӕн дӕр ӕй балӕдӕрун кодтан, цӕмӕй сӕ хӕдзари сӕ ниййергутӕн зӕгъонцӕ, цӕмӕй ӕлхӕнгӕ ма кӕнонцӕ заз бӕласӕ, фал ӕй сӕхе къохӕй искӕнонцӕ, кенӕ ба мӕнӕ искусственный елка ке хонунцӕ, цӕмӕй уӕхӕнттӕ балхӕнонцӕ, удта нӕмӕ нӕ рӕвдауӕндони уӕхӕн конкурс дӕр адтӕй елка дӕхе къохтӕй. Ӕма сӕ хъӕбӕр байархайдтонцӕ сӕ ниййергути хӕццӕ. Уый бамбӕрстон, фӕлӕ уӕддӕр зазбӕлас ом лӕудзӕни ӕви нӕ, уый нӕ бамбӕрстон. Ну, думаю, байархайдзӕн, байархайдзӕн, цӕмӕй нӕ дзубанди кодтан еу бонтӕ уобӕл, ма байархайдзӕн, цӕмӕй нӕмӕ ма уа живой, цӕмӕй нын уа Цӕмӕй бӕлас ма акъуырат, уый. Уый базонын мӕ фӕндыди. Иугӕр сымах архайут мӕ экологи бахъахъхъӕнӕм, бӕлӕстыл узӕлут, уӕд зӕгъын уӕм цымӕ уӕд цавӕр бӕлас лӕудзӕни, зӕгъгӕ. Ӕмӕ сывӕллӕттӕ сразы уыдзысты? Уонӕн рӕсугъд куа, рӕсугъдгонд куа, уӕд ӕнхъӕлун ӕма арази уодзӕнцӕ нӕ хӕццӕ. Йе бирӕты хъуыдымӕ гӕсгӕ афтӕ хъомыл кӕнын хъӕуы сывӕллӕтты дӕр, цӕмӕй ӕцӕгӕйдӕр ӕрдзыл аудой, экологон хъуыддӕгтӕ цы сты, уый ӕмбарой. Зӕгъ-ма, Жанна, дӕ хорзӕхӕй, сымахӕн уӕ сывӕллӕттӕ иннӕ сывӕллӕттӕй цӕмӕй хицӕн кӕнынц? Ма, нӕ сывӕллӕтти хӕццӕ мах мӕнӕ аци направлений хъӕбӕр косӕн. Уарзунцӕ ӕрдзӕ, фӕуунцӕ хъӕбӕр берӕ хӕттити экскурсити за пределы детского сада. Мӕнӕ сӕ ӕрӕги Лилия Афгановна дӕр фӕххудта экскурсимӕ гъӕдӕмӕ. Ма сӕ ахур кӕнӕн, чтобы сӕ фӕсте дӕр мусор ма уадзонцӕ гъӕди, сӕ сӕ родительтӕн дӕр амононцӕ зунд. Допустим, мусор уадзуй один замечание куд искӕна сувӕллон нӕ фӕсте бафснайгӕ, уой туххӕн ма цъумур кӕнуй, арт ниххуссун кӕнун гъӕуй, цӕмӕй ди пожар ма уа, допустим. Мом куыд кӕсы, нӕуый афтӕ нӕ зӕгъӕм, мӕнӕ абарын тыххӕй сымах хуыздӕр стут, иннӕтӕ та ӕвзӕрдӕр, уый тыххӕй нӕ, фӕлӕ уӕддӕр дзырдӕн зӕгъӕм, уӕ рӕвдауӕндоны сывӕллӕттӕн сӕ экологон хъомылад уӕлдӕр у, фылдӕр у, куыд уӕм кӕсы? Условитӕ сын фулдӕр и, условитӕ вот экологии. Ӕрдз хъахъхъӕныны хъуыддаджы. Условитӕ нӕмӕ фулдӕр и, потому что у нас экологическая тропа, натургъы дӕр хъӕбӕр рӕсугъд бӕлӕстӕ аллихузи, скворечниктӕ. Кур минкъий ку фӕууазалдӕр уй, ку рбазумӕг уй, та уже на кормушкитӕ бахӕссӕн уалдзӕги, зумӕги ба сӕ ногӕй рахӕссӕн. Нас кормушки ма сӕ ниййауиндзунцӕ сувӕллӕнттӕ, самодельныйтӕ дӕр нӕмӕ ручной тулти сӕхуӕдтӕ дӕр искӕнунцӕ мӕнӕ эдимӕ титра мӕнӕ эдикай пакетиктӕ кӕнцӕ, уӕхӕнттӕ дӕр искӕнунцӕ. Из подручного материала. Бузныг, тынг гом схӕлӕг дӕн, тынг мӕ фӕндид раст зӕгъгӕй сымахӕн уӕрӕвдауӕндон бабӕрӕг кӕнын. Гӕнӕнимӕ искуы нӕ къухы бафтдзӕни, мӕ уӕд зӕрдиагӕй бафтдзыстӕм. Нӕ программӕ рӕстӕг кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Бузныг зӕгъын сымахӕн нӕ ног фембӕлдмӕ мӕ зӕрдӕ дарынмӕ. Ныртӕккӕ зӕххы къорийы ис стыр политикон ивддзинӕдтӕ ахӕсты. Ӕхсӕнадӕн йӕ койын дӕр ницыуал у, цы уыдзӕн нӕ фидӕн, куыд фӕзындзысты алы бӕстӕты разамонджыты уынаффӕтӕ адӕмыл. Политикон раздзӕуджыты хъуыддӕгтӕм лӕмбынӕг нӕ хъус дарӕм, фӕлӕ нӕ нӕ уынӕм, ӕрдз нын цы нысантӕ дӕтты, уый хъахъхъӕнут мӕ, науӕд бынысӕфт кӕнут, зӕгъгӕ. Фӕлӕ йӕ хъусӕг та нӕй. Афтӕмӕй ӕцӕг хъаймӕт расайын йӕ бон у ӕрдзӕн. Ӕмӕ нын цалынмӕ бынтон нӕ байрӕджы, уӕдмӕ нӕ нӕ митӕм ӕркӕсын хъӕуы. Амондджын ут, нӕ уӕм фӕмбылӕй хъахъхъӕнут, ӕмӕ уыл ахуыр кӕнут уӕ кӕстӕрты дӕр нӕ ног фембӕлдмӕ.